بسم الله الرحمن الرحيم. Mi onorár sámne Suratu Yunus 58 nombor mula onorár sámne mi boyan goijjílum. Ehón báiyain ókkol, 59 nombor óite onorá soón, ibá óilde bittofsil boyan. Tofsili boyan. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. قل, ai Rosul, tuñí koumoré hoóido, أرأيتم, tuáñra moré hóbor do, ما أنزل الله لكم من رزق, Allaye tuáñrálla bili ze rizí ókkol nazil goijjé, asmanottún rizí ókkol zin nazil goijjé, فجعلتم منه حراما وحلالا, tuáñra híinottún, rizí híinottún kisúre háram kerar dóur, kisúre hálal kerar dóur. Allaye háram goijjére, hálal goijjére, ín baade tuáñra horókkun ki gorór? Háram adde hálal kerar dóur tuáñra. قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. Ai Rosul, tuñí koumoré hoóido, ki Allaye tuáñrálla ejazot diyé illan goríballá? Yáto Allar fore tuáñra bonawati goródde, bane bane hoódde. Ó báiyain ókkol, háram hálal keradon honíkkalla jaiz nái. Hattá ke nobilla fore jaiz nái. Nobiye nizor bouwore ki goijjére? Nizor bouwor razamondolla bili kissú híballa zin hálal keradde, inore háram goijjére, híyan mazé Allaye híbare kiyamot foijjonto Kuran ibár mazé ki goijjére? Muakheza goijjére, híyan añárálla ainattur fore, Allaye añárálla rakí diyé. Suratut Tahrim mazé, يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضاة أزواجك. Ó nobi, kiyólla tui háram goijjós zin tolla bili Allaye hálal goijjé, tor bouwore razi goríballa bili Allaye tarfore hálal goríballa hoiyé, zinor mutaallik Suratut Tahrim aiccé. Ehón nobi, Allah baade honíkkalla háram adde hálal keradon ki nái? Jaiz nái. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب. Utarar guman ki? Ze tará Allar fore misá misá bane bane hotá hoór, kiyamotor dinor mutaallik itarar guman ki? Itara basit faribó? Honódin basit no faribó. إن الله لذو فضل على الناس. Hámaha Allaye manúic ókkolor fore fozol gorédde, tuáñra háram hálal kerar dileyó Allaye ehón no dóredde, tuáñrar fore fozol gorédde. ولكن أكثرهم لا يشكرون. Lekin aksar maincé tará yiánor mazé tará cúkuriya no gorér. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. وما تكون في شأن. Tui honó hálotor mazé nos. Sóiya nobiré húra háram gorénne, hálal gorénne, inor foittó sekene sekene híbare ki gorér? Allaye hoódde, mi toré beggún sai asóm, sais. وما تكون في شأن, tui ze hálotor mazé óibo, وما تتلو منه من قرآن, ar tui Kuranottún zin telawot gorot, honó telawot no gorot, ولا تعملون من عمل, honó amol no gorot tuáñra, إلا كنا عليكم شهودا. Mui de asé tuáñrar fore sákki, tuáñra ki goró no goró beggún mui zanom. إذ تفيضون فيه, zettót mazé ham híyanor mazé tuáñra mocgul ó. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. وما يعزب عن ربك, tor Robottún honó cis gaib no, من مثقال ذرة في الأرض, zominor mazé zorra borabor. Raib, zorra borabor húra tor Robottún honó cis gaib no. ولا في السماء, zominor mazé gaib no, asmanor mazé gaib no. Beggún Allar sámne. ولا أصغر من ذلك ولا أكبر. Zorrattí bara suro, zorrattí bara boro, honó cis Allattí gaib no. إلا في كتاب مبين. Beggún kitabe mubinor mazé leká asé, tuáñra goró no goró beggún ki Allaye kitabe mubinor mazé lekí félar. Firistar wasita. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Hóbordar, إن أولياء الله, hámaha Allar woli ókkol ziín asé hín. Zitara Allaye ziddúr hoiyé, hálal hoiyé hálal bili maner, háram hoiyé háram bili maner. Í Allar woli ókkol, iínor fore honó hóuf noóibo, honó ferecani noóibo tará. Tóile añáráttu ki gorá foredde? Allaye ze hoiyé hén za foredde. Honíkkattú ektiyar nái háram adde hálal hon, zitara háram adde hálal hoiyé honíkka basi no faribó. Ehón auliya Allah iín honnún? Allaye forisoi der, الذين آمنوا وكانوا يتقون. Zitara iman ainné, aró tokwa, tokwa goré, tokwa mani Allaye ziddúr hoiyé híddúr loi solé. Í woli ókkol, iínor fore honó hóuf noóibo, hóufor zindigi noóibo, ferecanir zindigi noóibo. لهم البشرى في الحياة الدنيا. Ítaralla bóli duniyawi zindigir mazé kúckoborí, وفي الآخرة, ahérator mazé yó. Duniyar mazé honó hóuf noóibo, honó ferecani noóibo, ahérator mazé honó hóuf noóibo, honó ferecani noóibo. لا تبديل لكلمات الله. Allar kalimat iín no bodolibó, Allaye ziín bacárot der kalimat iín no bodolibó. Honódin fólana zomanallá, fólanallá noóibo. Na, kiyamot foijjontolla zirukkún ummot beggúnolla iín Allar hotá motin soliyadde giyói gorí tóile, honó eré mazé háram adde hálal kerar no dóro óito gele, Allaye ziddúr hoiyé híddúr motin soillór óito gele. ذلك هو الفوز العظيم. Yián óilde dhoóñr kamiyabi re. Tarfore Allaye de ki hoór, ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا. Ítara ziín hotá ókkol hoór, háram adde hálal. Iínor tofsili, Mokka walar tofsili boyan onorár samne ami anim. Ítara ki goittóu re, ziínor zoriya Allaye narazagi aiyér de hotá iín hoódde. Tuáñre zate ítarar hotáye tuáñre ferecani no féluk. إن العزة لله جميعا. Hámaha izzot kor hán somosto beggún Allar. Allaye izzot dibó re. Zare saá tare ki goríbo? Izzot dibó. Zare saá tare, وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Izzot zare mone hoó tare dibó, zare mone hoó tare zolil goríbo re híbaye. هو السميع العليم, híba óilde bicí fúnoiya, bicí zanoiya. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض. Hóbordar, hámaha Allalla bóli asman ókkolor mazé ziín asé, zominor mazé ziín asé, beggún Allar. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. Hóbordar, hámaha Allalla bóli asman ókkolor mazé zeto kissú ciz asé, zominor mazé beggún Allar. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. Ar utará etteba no gorér, ziíne Allaré bad diyé de curaka ókkole ziíne matar. Oinno zeén niki añárar zomanar mazé Hanifi lekké hórkun háram hálal, Cafi lekké háram hálal, hoto dillan moulovi ókkole banaiyé. Iíne, iínor hotá motin ziíne ebarot ókkol goré, hídone mate mate, iíne hoór etteba gorédde no, إن يتبعون إلا الظن. Tará etteba no goré, ekmatro gumanor mazé aiyédde tará etteba gorédde. Óite fare failla, óite fare failla hoiyé de. Kiyá Kuran to ade fille maincé kissú no far. Illa maincé buzábuzi gorédde honnún, tará lekké de kitab ín. وإن هم إلا يخرصون. Ín kissú no, ekmatro banawoti hotá, bane bane tará manedde. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. Híbaye, hí Allah híbaye tuáñralla bóli raitoré gorí diyé re, take aram goríbolla rait íbar mazé, والنهار مبصرا. Dinoré gorí diyé re deké moton gorí, take kam kazzo gorí fare moton. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. Hámaha iínor mazé ki asé? Ayat ókkol asé, de tará fúnoiya koum asé, tarálla bóli. Onorá í ayat ín saiyadde, hone gorédde hín ham ín? Allaye no né? Allar kitab íba hon no? Kuran no né? Kuran ki añára no manir? Haram halal Allaye gorí diyé no né? Ar motta ar horukkún manúic ze goijjé re, taré Allaye ijazot diyé re? Ehón bái ókkol aiyó ehón. Allah subhanahu wa taala yiánor mazé ki hoór só, añára Makka wala ókkolor halotoré sai, yiánor mazé Allah subhanahu wa taala naraz óiyedde, eto dellan taráre ki goijjé, azab ókkol diyé, onorá sai. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم. Allalla bóli córik ókkol banaiyé tará. Jinnat córik, hálake jinnatoré banaiyé de hone? Allaye. وخرقوا له بنين وبنات بغير علم. Allalla bóli morot fuain ókkol banai diyé, ziyór fuain ókkol banaiyé, elóm sára. Banaiyadde híinor name din banaiyadde tará mana cúru goijjé. سبحانه وتعالى عما يصفون. Allah óilde bicí fak. Ítara ziyán boyan goré, yíanottú bicí uoijja híba. بديع السماوات والأرض. Allaye asman ókkolore bemesal, mesal sára banai faribo Allah, zominoré yó. أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة. Keéngorí híballa foin óibo? Híballa honó bou nái, bou táite no foin óito, híballa bou nái. وخلق كل شيء. Hár cisore híbaye banaiye re, وهو بكل شيء عليم. Híba óilde hár cisore zane re híba Allah subhanahu wa ta'ala. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو. Iín beggún gorédde híba honnúa? Allah. Híba óilde tuáñrar Rob, híba mano. Híbaye zeén hoóiye hé motabek onorá ki goró? Solo, Rob mana foribó. Rob mani faloiya, keéngorí solibár hínor nezam doiya. ألا لا إله إلا هو, híba bára areggúa nái, خالق كل شيء, hár cisore banaiya híba, فاعبدوه, tóile híbare ebadot goró tuáñra. Híbaye kitab hommé dillang óile ami zeén zeén lamai de héen héen ebadot goró. وهو على كل شيء وكيل. Híba óilde ki hár cisor fore wakalot goríya. Íba óilde Suratul An'am de. Areggúa Suratus Saffat de ítara ki goijjé sóiya Makkawala ókkole. Ehón añára yó ki gorí, iínottún kiyamot foijjonto añárar zamana, hí zamana híbar maze Allah subhanahu wa taala ki hí goijjé, iín añárare sempol nomunar tor uore añára pec gorédde. Aijja añára yó honó hílla baniye né añára sai. Ziín mazahab ókkol bani hottí aiccé, Allah híinor nam Kuranor maze asé, híinore ejazot diye, híin mozin añára solir. Subhanallah, híin noó niki? Híin loi Makkawala loi ki forok de, ham doi? Onorá añára báfi. Tarfore aiyó, iíne ki goijjé? وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا. Tará jinnat ar de Allar dormiyanor maze nosob mutaayin goijjé. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. Jinnate zanit faijjé de, hámaha taráre jahannamor maze házar gora zaibo de híyan. سبحان الله عما يصفون. Allah óilde ítara ziín boyan goré iínottú Allah fak. Allattún honó ki nái? Jinnat. Iín ziyór fuain adde morot fuain, firistare ziyór fuain banaiye, jinnatore ki إلا خرقوا له بنين وبنات. Iín Allah óilde iínottú fak. إلا عباد الله المخلصين. Mogor Allar háles bonda ókkol, Allar kitab loi zítara ebadot goijjé, iín dase jahannamor maze házar no goribo. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين. Tuáñra óite tuáñra zikkún ebadot gorór, tuáñra híine í mukhlisin, Allar kitabore háles gorí loiyadde ebadot gorédde, iínore fitnar maze mubtala gorí no fariba. إلا من هو صال الجحيم. Mogor ze hore jahannamot golibo, manúic híinore tuáñra ki gorit fariba re? Gumra gorit fariba re. Aró ítara ki goijjé só, firista ókkolore ziyór fuain banai, híinor name din baniyadde ebadot goitté onorá só. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا. Firista ókkolore, zi firista ókkol Allar bonda ókkol, Allar gulam ókkol, iínore ziyór fuain banai diyé tará. Iín hore Allar ziyór fuain ókkol. أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. Ki ítara mi banaiyum beiya ítara házar accíl? Tóile házar táikke de ítara sakkire leká zaibo, ankarib iínor mutallek sual gora zaibo ítarattún. وقالوا, aró ki hoiyé, لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم. Allaye saáito añára híinore ebadot no goittám, firistare ebadot no goittám añára, iín Allaye goittó hoiyére añára gorídde, añára tará híllan hoó. Allaye hoódde iínor mutallek ítarattú honó elóm nái, إن هم إلا يخرصون. Iín kissú no, banai banai adde tará ham iín gorédde. أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون. Mi kitab ibár age yó uggúa kitab diyóm ni taráre, tará híbare dóri asé de, kitab híbar maze mi firista ókkole ebadot goríbolla hoiyóm be. Illa asé né honó? Nái. وقالوا, aró ki hoiyé, إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. Tará ki, tarár dawot óilde ki, añára baf dadare añára ekkán torikar maze faiyí, añára hí torika loi solidde. Sóiya. Ehón Hanifi, Cafi manedde eto zomana óite. Añára baf dada mani aiccí. Yá yó Mokkawala ókkolor dolil ki? Tará firistare ebadot gorédde, firistar name din banai. Añára baf dada óite ekkán torikar maze faiyí, añára hí torika loi solidde. Allaye hoódde tarfore, وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها. Mi tor agottú yó honó koriyar maze mi nodir no di faram, dolla goiya no di faram. Illa tuáñgor manúic ókkole ki hoiyé, إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. Tará hoiyére añára baf dadare ekkán torikar maze faiyí, hí asaror maze añára ekteda gorídde. Híyattar maze Rosule ki hoiyé, onorá fúno, قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. Híyattar maze Rosule hoiyére hí, Tuáñrar hañsé tuáñra bafdadare ze torikar mazé faiyó, híyattú ibára bicí hedayot wala cis uggúa aní diyum bóli tóile toóu tuáñr bafdadar torika mazé solibáre? Sóiya. Añárar hañsé torika híba Kuranor torika moujud asé, bafdadar torikattú ibára. Híyattú ibára bála torika tái fare, toóu ahin tuáñra bafdadar torika mazé solibáre? قالوا, tará ki hoiyé koume? Yar agor koum ókkole, إنا بما أرسلتم به كافرون. Tuáñrare zínor sáte rosúl banai diyé gé, añára kafer, añára mani faittám no hín. Allaye hoódde tarfore, فانتقمنا منهم, mi hínottú entekam loiyum, bodola loiyum, فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. One hore só, zitara misá banai diyé, añár torika loi ebadot no gorí, tará bafdadar torika loi ebadot gorí, hínor halot ki óiye só. Mi hínore koume Cuaibore hálak goijjóm, koume Salehore hálak goijjóm, koume Adore, koume Nuhore, beggúnore hálak gorí félaiyum mui. Tóile báiyain ókkol, aró itara ki goijjé só, í buzurgó ín banai, ín dase firista ókkolore Allar ziyór formane de tará ki goittó onora soón. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا. Ki goijjé tará? Allalla buli kerar di kissú din kéti ókkol, an'am ókkol, januar ókkol ek hissá Allalla kerar diyé tará. فقالوا, tará ki hoiyé, هذا لله بزعمهم. Ín Allalla niya, tará guman modin. Ín Allallai, وهذا لشركائنا. Ar horkúnolla ki, ín añárar córik ókkolólla. Añára zin firista falana ebadot gorí hínollai. فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله. Zin curakálla kerar diyé, Allah hín honó etebare, zin Allar nam mede Allaye hará hará dibolla hoiyé. Híllan ciz zodi se honó etebare zodi se hálak ói táke, curakátti loiyar de here no de. وما كان لله فلا يصل ki, فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. Ar zin Allalla kerar diyé, uitará hín zodi se hóraf ói táke de óile ki goré? Í Allah hítti loiyar de tará fura goré, lekin Allah hín nosto ói curakátti loiyar de fura no goré. Íllan gorí tará bebosta ókkol goijjé. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاءهم. Tar شركاؤهم. Tarfore ki idikka hore mushrikinor aksar manúcore, tará foinsa gunore kotol goron namore ki gore diye, curaká ókkole cúndor gori diye. Mane irukum foin óile kengori hábebe, hengori ette kotol goraibálla ki gori diye, cúndor gori diye. ليردوهم, take ó baf dada ziba asé hínore murtad banai dibálla, وليلبسوا عليهم دينهم, tará din ókkolore holot molot gori dibálla. Foinsa gune din tin dure dete, de diyar de sohi din dan talac gori ani dibo, foin no táke de óile kengori? Tóile murtad banai dibálla, tarar fore tarar din holot molot gori dibálla. ولو شاء الله ما فعلوا, Allaye saito no gorai faitto. فذرهم وما يفترون, Allaye hoóde inore, ine ham goredde inore cúri do, goruk tara, banawati goruk. Aró ki goijjé só? وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم. Tara ki goijjé? Iín hone an'am ókkola, januar ókkola, iín kéti ókkola, iín hoón nan hore bana. Mogor añára bútottún zitara asé, tara háibo re, oinno zone hái no faribo. Sóiya kengori háram halal gore itara. وأنعام حرمت ظهورها. Ar hórkun an'am, híin adde fitor fore suar onnan háram gori diye tara. Suar noito, iín budor name cúru dito, suar noito, hínor fore suari no goitto. وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها. Ar hórkun an'am, hínor fore ki, zobe goribar somot Allar nam zikir no goitto, tara buzurgo ókkolor nam zikir goitto. افتراء عليه, Allar fore banawati gori edde. Í halot ókkol iín goijjé. Tara buzurge zeén hoiye, hé, hé, hé. Din mani edde illan gori gorer, Allaye hoódde, سيجزيهم ما كانوا يفترون. Ankarib itarare tara din gore iín mutaallim mi bodola dim. وقالوا, aró ki hoiye itara huno, ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا. Í an'am, í januar, iínor feror mede din asé, añára morotfon ókkolla hás, cúde morotfon ókkolla iín. ومحرم على أزواجنا, añárar bou ókkolor uore iín háram. وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء. Zodi cífa murda bair edde óito gele, beggúne córik gori edde há. Amma zinda tákile tara hórkun ki gori félai, añára bou ókkolla na morotfon ókkolla iín. فهم فيه شركاء. سيجزيهم وصفهم. Allaye hoódde, ankarib itara zin boyan gore, iín mutaallik ki gora zaibo? Tarare bodola diya zaibo. إنه حكيم عليم. Híba óilde beci zanoya, beci hékmot wala. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله. Yakinan nuksane uthaiye utara nizor foin ókkolore bekufi mede edde elóm sára kotol gori diye. aró Allaye ziín dase ki goijjé, rizik diyé, iínoré dase Allar fore bonawoti gorí gorí háram kerar diyé. Iínor mazé Allaye taráre ki goríbo? Zorur ki goríbo? Nuksani uthíye manúic iín. قد ضلوا, tará hoóre Allar rastattú gumra ói giyé, وما كانوا مهتدين, ítara hedayot no fa. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات. Ehón fúno, ze kéti ókkol loi ítara ki goré, iín halal, iín haram, iín añára buza golla falana gorér, haláke Allaye hoódde híba iyé, í bagiza ókkol, ziín horókkun arcó wala, sang wala, añárar decór mazé folor sang de, kudúr sang de, hílla híllan, tarbare sang ókkol de, horókkunor mazé sang táke, وغير معروشات, horókkun sang sára. Iín beggún Allaye banaiyé re, والنخيل والزرع مختلفا أكله. Ar horókkun dase ki házur gas, tarfore ki házur gas ókkol, tarfore kéti ókkol, ziínor fol ókkol muktalif. Iín beggún banaiyé re hone? Allah. والزيتون والرمان, zaitun adde rumman, anar ókkol, iín hone banaiyé? Beggún Allah. متشابها وغير متشابه. Horókkun ek dhoilla, horókkun ek dhoilla no. كلوا من ثمره. Allaye hoódde fol iínottú hó, إذا أثمر, zettómme fol lage, وآتوا حقه يوم حصاده. Allar hókum óilde ki, í fol iínottú zettómme de haribá, hídin híinor hók dibiló miskin ókkolore do. Yián óilde Allar hókum. Lekin ítara ki goríbo? Kissú buzurgolla kerar dibo, ar kissú dase ki Allalla kerar di, tará illan gorí haram adde halal. Ziín buzurgolla kerar di, honikkáre háito no de. Ó bái, iín ókkol illan gorí Makka wala ókkole muamalat goijjé re, iínor Allah subhanahu wa taala ki gorédde? Muzammat boyan gorédde. Allah subhanahu wa taala, ولا تسرفوا, tuáñra israf no goijjó, iínore tuáñra buzurgo ókkolor nam dóri haram adde halal no goijjó, إنه لا يحب المسرفين. Híba óilde ki ziín mushrikin asé, iínore Allaye muhábbot no goré. ومن الأنعام حمولة وفرشا. An'am ókkolottún horókkun fusá loiya banaiye, ar horókkun nise wala, zeénni sóol asé, ziínor mazé fusá loi no fare, ar horókkun dase ki asé, uñt asé, uñt asé, gada asé, iínot asé, fusá loit fare. كلوا مما رزقكم الله. Ziín Allaye rizik diye, iínottú tuáñra hó. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Tuáñra cóitanor cal ókkolor itteba no goijjó, kissúre haram, halal illan no goijjó tuáñra. إنه لكم عدو مبين. Hámaha íba tuáñralla bóli kúla ducmon. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. Ancto kisimor januar, ziín Allah subhanahu wa taala lamai diye, iín hoóre horókkun za'an asé, ziín dase sóol ókkol, sóolor mazé dui kisimor ma'az, ar uggúa óilde za'an. Ér mazé dui kisimor morot fua, maiyafua. قل ألذكرين حرم أم الأنثيين. Ehón ziín januar lamai diye, iínor mazé dui kisimor morot fua adde maiyafua. Ki morot fuain Allaye háram goijjé re tuáñra ziín hoór? Tuáñra buzurgor name ziín háram goijjé, ki Allaye morot fuain háram goijjé, yáto maiyafuain? Tuáñra ziín kerar dui hére mede morot fuain maiyafuain buli ki no goró? Mane zikir no goró? Ki honnún? أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. Yáto ziín zar fore rehem, mane unsayainor dunú maiyafuar rehem ziínor fore mustamil asé, zene fere bútore asé, híin háram de. نبئوني بعلم, more elóm loi hoóre tuáñra more hóbor do, إن كنتم صادقين, tuáñra zodi sócca uddá óito gele. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. Ibilottu yó dui kisim, uñrottu yó dui kisim, morot fua, maiyafua, ومن البقر اثنين, bókorottu yó dui kisim. قل ألذكرين حرم أم الأنثيين. Ki dunú morot fua háram de, yáto dunú maiyafua? أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. Ki ziínor fore unsayainor rehem ókkol mustamil asé, feror bútore asé, iín háram de. أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا. Ki tuáñra sakki ni zettómme Allaye iínor mutaallek, Allaye dase ki goijjé, wosiyot goijjé. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. Utattú baró boro zalem honnúa óit fare, ze Allar fore misá misá banawoti gorí hotá ókkol hoó, take manúic ókkolore elóm sára gumra goríbolla. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Hámaha Allaye óilde ki zalem koumore ki no goríbo? Iín óilde zalem koum, iínore hedayot no goríbo. قل لا أجد, ehón nobire, nobiye ki hoór fúno. Allaye hoóbar nobire, قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة. Ai Rosul, tui koumore hoói do, mottorot ziín wohi gora giyé mi iínor mede no fomor, háram hísabe ziba hoói aiyé híinore háibo. إلا أن يكون ميتة. Mogor murda uddá óito gele, í an'am, an'am ziínore tará háram kerar der, í an'am híinottú murda óile mi háram buli fomor de, mottorot ziba Kuran wohi goijjé ibár mede, ibár mede أوحي إلي hoiyé, ar dame وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به. Mottorot ziba, وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا. Mi ze Kuran wohi goijjóm, Íbar mazé mor torof zibá wohí goijjé, íbar mazé mi fomodde háram hísabe, zibá hoóiye yé háibo, illa murdá ódde óite óile, أو دما مسفوحا, yáto hún tezir sáte zibá niyele íba, أو لحم خنزير, yáto cúoror gusta, فإنه رجس, ín óilde nafak, أو فسقا, yáto óilde fásike, Allar naformanir mazé, أهل لغير الله به. Íba gairullar namor mazé ki gorá giyé? Zobe gorá giyé. Zobe gorí somot Allar namor elawa nam luwa giyé. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. Zaré mojbur banai diya giyé, háibolla kissú nai, illa ín asé óite gele, yáttar mazé Allah subhanahu wa taala ki formar? Honíkkare mojbur banai diya giyé, háibolla kissú nai, te bagawot goríya no, te hód tajawuz goríya no. Hámaha tor Rob óilde bicí maf goríya, bicí ador goríya. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. Yuhudi ókkolor uore mi háram goijjóm hár nokwala, ek nokwala háram goijjóm. ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما. Mi guru adde sóolottún híinor fore, híinor durúwa sorof mi háram gorí diyóm. إلا ما حملت ظهورهما, mogor firor mazé ziín sorof ókkol asé, guru adde sóolor mazé híin háit faribó. أو الحوايا, yáto añtir mazé ziín basai asé híin háit faribó. أو ما اختلط بعظم, yáto addir loge ziín basai asé híin háit faribó. Allaye hoódde, ذلك جزيناهم ببغيهم, tará bagawoti goijjé re, Allar mazé ki goittó, bagawoti goittó, Allar hotá no maintó, híyan mi bodolar tuor uore tará diyóm be. Iín hono Allaye háram goijjé, tará bagawotir zoriya ki goijjé re, Allaye háram goijjé re, وإنا لصادقون, añí óilde házare. فإن كذبوك, zodi iín bare tará iínor háram karar diriya, iín bare ar hórkun dórice tará tor hotá no mane de óito, tore misá banai diye de, فقل ربكم ذو رحمة واسعة. Tui hoói de, tuáñrar Rob óilde bicí wasi rahámot wala, ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. Híbar azab mujrim koumottú rod goré diya zaito no. Hámaha ziíne ejram gorór, Allar name tuáñra háram adde hálal gorór, hámaha Allar azab tuáñrar hañsé foóñsibo. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا. Ankarib ziíne cirik goré iíne ki hoibó? Añára hore ki goittám? Allaye saádde óite óile añára cirik no goittám, añára bafdada ókkole cirik no goittám. Mane iín Allaye goittó hére etella gorídde. Allar fore tará háwala diyadde ham iín gorér. ولا حرمنا من شيء, añára honó cizore háram no goittám, illa Allaye háram goríbolla hoiyére etella gorídde. Allar fore háwala di hoór. كذلك كذب الذين من قبلهم, Allaye hoódde no, iín misá hotá. Yar agor maincé misá illan gorí goijjé, misá hotá hoiyé. حتى ذاقوا بأسنا, tará misá hotá hoiyé yíanor mazé añár azabor moza buijjé. Iíne yó, iínore mi azab dim hámaha. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا. Ai Rosul, tui koum iínore hoói do Makkawalare, ki tuáñrar hañsé honó dolil asé né, elóm asé né, añáralla bair goró na? Allaye hore hoiyé re yían. إن تتبعون إلا الظن. Tuáñra etteba no gorór, ekmatro gumanor etteba goródde. وإن أنتم إلا تخرصون. Iín tuáñra etteba no gorór, illa bane bane hoódde tuáñra. قل فلله الحجة البالغة. Ai Rosul, tui koumore hoói do, somosto dolil óilde Allar hañsé, Kuranor mazé ziín asé iín dolil. فلو شاء لهداكم أجمعين. Allaye saité beggúnore hedayet goittó, lekin Allaye iín ektebar gorédde. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا. Ai Rosul, tui koumore hoói do, tuáñra sakkí ókkol ano, ziíne sakkí dibóre Allaye iínore háram goijjé en hoi. Mani folana zagar mazé en asé, en hoi. فإن شهدوا, tará sakkí de, فلا تشهد معهم. Tui hínor uore sakkí no dis. Iín misá hotá hoódde iíne. ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا. Utarar mon mani, mon mani din banaiye, folanaye hoiye, tosanaye hoiye, Rosule hoiye, folanaye hoi hoi, Allaye hoi hoi, misá misá din ókkol. Allaye din hoibo Kuranot hoiyére, Rosulore Kuran ibá foóñsai diya. Yar bare zedukkún asé, mon mani din banaiyére. Añár ayatore zitará misá banai diye, iínor mon manir etteba no goijjó tuáñra, no goris tui. والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. Zitará ahérator sáte iman no ane, iíne Robor sáte ki gorédde? Tará borabori gorédde. Allaye háram goijjé de hín loi, tará buzurg ókkole háram goijjé de hín loi borabori gorédde tará. Onora bái bála gorí fúnilo. Aijja ziín nizor buzurg ókkole háram goijjé re, híinore onora manor, Allar loge borabor goródde, onora cirik goródde, iín cirik. Iín no mainnó, iín manibor honó dolil nái Kuranor mazé. Iínore manibálla Allaye no hoó, tarfore aiyédde Allaye ki hoór? قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا. Allaye hoói der, aiyó mi tuáñrare, tuáñrar Robe tuáñrar fore ki ki háram goijjé de hín tuáñrar fore ki goróm, telawot goróm, tuáñra aiyó beggúne fúno bái. ألا تشركوا به شيئا, Allar sáte honó cizoré córik nogoijjó, honó buzurgo, honó woli, honó pir, honó nobi, Allar fúañti córik nogoijjó. Híine hoiyér híine nomainno tuáñra. Ó báiyain ókkol, añára iín ki gorídde, córik gorídde. Híinor honó dolil nái, Kuranor mazé híinore manibálla hoiyére, وبالوالدين إحسانا, baf ma dunúr sáte bála bortau goró, ولا تقتلوا أولادكم من إملاق. Tuáñra fuain sábun ókkolore gurbotor dore, mani ki hábe nofaribár dore tuáñra kotol nogoijjó. نحن نرزقكم وإياهم. Aññí óile ki goijjúm be, tuáñra rizik diyúm be, hás gorí hítarare rizik diyúm be, aññí diyúm be. Tuáñra hábe nofaribár dore kotol nogoijjó. Gorib ói zaiba goi, fuain bicí óile, héen kotol nogoijjó. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Tuáñra zahéri fahecá de batini fahecá inor korib noóiyo tuáñra. Gali guluc nogoijjó, lenda noóiyo, iín fahecá, zena nogoijjó, fuainor loge burai nogoijjó, iín fahecá, inor korib noóiyo. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Ó nofsore kotol nogoijjó, ziínore Allaye háram karar diyé illa hókkor sáte. Hók mani, zene Kuranor mazé aiccé, ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. Kesasor mazé. Bas, uggúa bái, tuáñr bái uggúa kotol goijjé, tuáñr manúic uggúa kotol goijjé, mumin, yáttame bodolar mazé ar uggúa kotol goron. ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Yíanor sáte Allaye tuáñre wosiyot goijjé, take tuáñra akol goríballa. ولا تقربوا مال اليتيم. Aró fúno, tuáñra yotimor malor korib noóiba, إلا بالتي هي أحسن, mogor ziyán bálai asé, bálair sáte korib. Mani, híine Allah subhanahu wa taala Suratun Nisa cúrur mazé bicí kafi cúndor gorí edde boyan goijjé. Tui gorib ódde óito gele maincé ze torikaye hár, híbare palon dalon goille, hí torikaye hái fare. Amma tui tuáñgor ódde óito gele, tui híinottú dure tákiba. حتى يبلغ أشده, yahá tak híbar juwani foijjonto foóñsore foijjonto, akolor mazé foóñsore foijjonto. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. Tuáñra nap tulore insafor sáte fura goró tuáñra. لا نكلف نفسا إلا وسعها. Mi honó nofsore mukallaf no banam, illa ziddúr fare mi híddúr mukallaf banam be. Tuáñra nap tulore fura gorí di besa kina goró. Nap tulor mazé hom no goijjó tuáñra. وإذا قلتم فاعدلوا. Honó hotá hoódde óito óile tuáñra insafor sáte hotá hoó. ولو كان ذا قربى, zodi se koribi ristadar ódde óito óile, وبعهد الله أوفوا, tuáñra Allar wada ókkolore fura goró, Allar zin wada goijjó inore fura goró. ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون, inor sáte Allaye tuáñra wosiyot gorédde, take tuáñra ki goríballa? Tuáñra nosiyot kobul goríballa. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. Allaye ayat ín boyan gorór bare, tarfore Allaye hoó, قل تعالوا أتل ما حرم عليكم ربكم buli de ziyán hoiyé, yián óilde siratul mustakim, gura Kuran, í siratul mustakimor hotá hoi buli. Ibár mazé gura inore bitafsil Allaye gura Kuranor mazé boyan gorí fare. Allaye hoódde í Kuran ibá, í Kuran ibár mazé zin hotá in óilde ki sirate mustakim. Ibá sirate mustakim, ibár etteba goró, ولا تتبعوا السبل, oinno rasta ókkol, oinno maincé lekkére, oinno maincé baniyére kitab inor etteba no goijjó tuáñra. فتفرق بكم عن سبيله, tuáñra oinno gín maille Allar rastattú tuáñra firka firka mazé ói diba goi tuáñra. Ute eddellan, ite eddellan, ite eddellan, etekka ki utar mozin uggúa firka, itar mozin uggúa Hanifi, Cafi, Maliki, Hamboli din ói giyé. Ei de duniyar mazé beggún Kuranottú dur óiye de, oinno maincór hotá mainnére hétolla eto firka óiye re. Ó báiyain ókkol, firka íne gura Arkanore tabah borbad goijjé re báiyain ókkol. Aijja híinottú tuáñra zodi se ki no goródde óito gele, touba no goródde óito gele, Allar hotár mazé no aiyódde óito gele, illan hótom ói tái fare. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Yiánor sáte Allaye tuáñra wosiyot gorédde, take tuáñra muttaki bonibálla. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء. Fir Musare mi kitab diyum, tamam gorí edde diyum be, zitara bálai goijjé tarar fore. وتفصيلا لكل, hár cizor tafsil diyum. Ó báiyain ókkol, Musar kitabor tafsilor sáte, Musare yódore kitab, illan kitab diyére, hítara zubanor mazé diyére. وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. Take mi ibáre hedayot, kitab ibáre hedayot banai diyum, rahmot banai diyum. Take hítarar Robor mulakator sáte, Robor hásé mulakat ówa foribó re, híyanor sáte iman aníballa. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه. Allaye tarfore hoódde, í kitab ibá ya, ibá mubarak kitab, Kurane Karim ibá, ibár etteba goró, ibá zeén hoóiye héen solo. واتقوا, ar taqwa ektiyar goró. Allaye hoóiye híin mozin soli do. لعلكم ترحمون, take tuáñra ki gorá zaibo? Raham gorá zaibo tuáñrare. Ibá loile, ibá mozin solile tuáñra rahamotor bútore goli fariba. Híllan dec yián, zine ki goijjé Mokkar zomin yián. Ziíne tará buzurg ókkolor name de buzurg ókkol banai, tará ki goijjíl? Buzurg ókkolor name tará ze din ókkol banaiyé, haram halal, yíanolla buli Allah subhanahu gura dec yíanore ki goijjé, onora fúno. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allaye mesal boyan gorédde, mesal boyan gorédde Allaye ki, en ekkán koriya, ze koriya itminan abostár maze, amonor abostár maze, cántir maze accíl de koriya yían, ziyánor hañsé hár zagattú rizki ókkol aitó, tará Allar neemot ókkol, edúkkun neemot diyére yíanor kufuri goijjé. Kufuri ki? Allar neemot háiye, unor ebadot goijjé, unor hotá moton soillé. فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. Allaye tarár hañsé búk adde hóufor lebas finai diyé. Háibolla eda kissú nai, leggí goi Allaye, ek zomanar maze in leggí goi Mokkawalare, Mokkawalattún. بما كانوا يصنعون. Itará ziín goijjé inor maze. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه. Ki goijjé re tará? Tarár hañsé, tarár bútottún rosul aiccé, tará híbare misá bari dibille, rosulor hotá no mane. فأخذهم العذاب. Allaye tará azab di dóri loi félle. وهم ظالمون. Itará zalem accíl. Hétolla buli Allah subhanahu wa ta'ala Suratu Quraish maze, لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Í Quraish walare, tará zettót maze ere maze háito no far, esekka Allaye zettót maze azab nazil goijjé, tará ziyadde Yomon adde yar maze, cítkal adde yar maze zai, tejarot gorí adde, tará her maze adde, taráre Allaye hían unsiyot munaseb gorí diyé, ziyar maze tará tejarot gorí adde, hónor fore tará mojbur ói giyói. Híyanor maze Allaye hoódde, فليعبدوا رب هذا البيت. Í Rob ibár ebadot goró tuáñra. الذي أطعمهم من جوع. Zibáye tuáñra búk óigiyóre, búkattí tuáñra hábaiyé. وآمنهم من خوف. Hóufottí amán diyé. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala, tarfor ayat de Allaye ki hoór, فكلوا, ibá Suratun Nahl, ubá Suratun ki, yar agottí giyé ibá Suratul An'am. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا. Tuáñra hó, Allaye tuáñra ziín rizki ókkol diyé, iín halal, iín pak saf, iínore hó. واشكروا نعمة الله. Allar neemotor cúkuriya goró, hái hái Allar ki goró, hotá iínore mano. إن كنتم إياه تعبدون. Zodi hás gorí híbar ebadot gorí ódde. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. Ekmattro tuáñrar fore háram kerar diyé murda janawar, kún, cóoror gusto, ar ziín gairullar name zaba gora giyé, iínore háram gora giyé re. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. Zare mojbur banai diya giyé, Allah hone kissú nai, í abostár maze tui fori giyói goi, tui bagawot gorí no, oinno ottór maze hóore híllang no, hono tajawuz gorí adde, ziddur hábar hiddur bare aró hóore híllang no. Híyottór maze háit faribá, híyottór maze. فإن الله غفور رحيم. Háma Allah óile beci maf gore, beci ador gore. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام. Tuáñra zubanore misá misá hotá hoi hoi, yián halal, yián haram, yián no hoiyó tuáñra. لتفتروا على الله الكذب. Allar fore misá misá hotá ókkol banawoti gorí adde. Allaye hoiyé, Allaye hoiyé, híin Allar nam medi. إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. Hámaha zitara Allar fore misá banawoti gore, iín kamiyab no óibo manúic iín. متاع قليل. Kissú din faida uthai faribo. ولهم عذاب أليم. Itaralla beci dukkór azab asé. وعلى الذين هادوا ما قصصنا عليك من قبل. Yuhudi ókkol bole diya agottí mi boyan goijjóm. كل ذي ظفر, iínore háram gorí diyóm. Tarfore ki bokor adde gonomottún taralla sorof ókkol háram gorí diyóm. Iín mi ziín agottí boyan goijjóm. وما ظلمناهم, mi tarare zulum no goróm. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Lekin tarar nofsore tara zulum goijjé re. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Firi tor Rob, zitara bura amol goijjé, tui age goijjó ri, no zani edde goijjó tui. Ehón touba gorí felo, touba goijjó re tule, tuáñra nizor nofsore eslah goijjó re tule. Allaye zeén hoó manor, uin bad di felle, enot doito gele, tor Rob kore yar bare beci maf goriya, beci ador goriya. إن إبراهيم كان أمة. Ibrahim horiba ummot accíl, قانتا لله, Allar formanbordari goríya, Allar hotá mani accíl, hanifan, tamam adiyanore bad diyadde, walam yaku minal mushrikin, ibá mucrik no accíl, shakiran li anumi, Allar neemot ókkolor cúkuriya goittó, kodor goittó ibá, ijtabahu, Allah híbare basi loiye, wa hadahu ila siratin mustaqim, híbare sirate mustaqimor torof Allaye ki goijjé, híbare hedayet goijjé. Híba ayat de cúde tamam bafdada adiyan beggúnore bad di feli diye. Allah ere asé, ar fore, wa atainahu fid dunya hasana, mi híbare duniyar maze bálai diyum, wa innahu fil akhirati laminas salihin, ibá ahérator maze salihinor bútottún. Thumma awhayna ilayka anittabi' millata Ibrahima hanifa. Fir mi tor torof wohi goijjóm de, tui Ibrahimor millotor etteba gor, ek suwar de. Yani Ibrahime dillam bafdadar dórmore bad diye, tuiyó í tor koum inor dórmore bad di fela. Wa ma kana minal mushrikin. Ítara mucrik ottú no accíl, ibá mucrik ottú no accíl ibá. Innama ju'ilas sabtu alal ladhina ikhtalafu fi. Ekmatro mi cónibarore kerar diyum de hállai, ze Yuhudi ókkole ki goijjé, mas no sáibolla mana goijjé, tará mas sáiye, yián kiyólla goijjé re? Tará ektelaf goijjé re, dinor maze ektelaf goijjé re, yiánor doya. Wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawmal qiyamah fima kanu fihi yakhtalifun. Tor Rob óilde tarár dormiyanor maze kiyamotor din ki goribo? Faisala goribo. Tará zine ektelaf gore inor maze. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Tor Robor rastar torof, ibá tor Robor rasta ya. Hékmoti hotá ókkol Allah subhanahu wa taala din diye ín loi, bála bála waz ókkol loi, ere maze waz ókkol diye, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum. Maw'iza. Í waz, bála waz, ín loi hore tui ki gor, tor Robor rastar torof dak. Wajadilhum billati hiya ahsan. Bálai loi hítarar loge ki gor, mujadala gor. Tóile mujadala, mujadala goribar Kuran loi, zin Yuhudi ókkol loi, ahale kitab ókkol loi, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili. Tor Robe yó bála gori zane, honna híbar rastattú gumra ói giyé gore, wa huwa a'lamu bil muhtadin. Híba óilde ki honna hedayet faire híbare yó bála gori zane. Báiyain ókkol, wokto yó beci lamba ói giyé, beci dur hótom gorom. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore í Allar hotá ínore buzíyadde, ínore maniyadde, nizor zindigire añára ehóno dóri ki, añára Allar kitabore bad di féilli, mazahab ókkole zin halal goijjé, haram goijjé, ínore añára Mokkawalar dekkán, Mokkawala zilla firista ókkolor namor maze Allaye hoi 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 hillán gorí bane bane tará ebarot goijjé re, zinor zoriya Allah subhanahu wa taala gura decor taba, tará zeba goijjé, ahérottú hínore Mokkattú nele nele haijjé. Ahérottú hínore gura Mokka haram gorí dibálla, innamal mushrikuna najas, fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim. Í bosór bar ar no goluk ar. Ó báiyain ókkol, aijja yó añára ki gorír? Mazahabor name, din ókkol Allar name bane bane, tará baneyére, Allar name baneyére. Rosulor name de baneyére, leikkére kitab ókkol. Hín modin añára ebarot gorídde, lekin añárare zibáye baneyé híba uggúa kitab diyé, añárar Rosulor maiddome Kurane Kerim, ibár maze ki hoiyé añára sai, ibár maze hál inore ejazot diyé, no der óite óile añára Mokkawalattú hono hom no, Mokkawalaye Allare mainto. Onottú, one de fusár lók Kuranor maze in boyanat ókkol onor hañsé giyé. Man khalaqal ard, man khalaqas samawati wal ard, inottú fusár beggúne Allah buli hoito re, Allaye hába, Allaye loba, Allaye sob kisu gore mane tará. Lekin kitab ibá no mane re. Ibá loi háles gorí ebadot no gore, yián olla buli Allah subhanahu wa taala tarare hálak goijjé re. Aijja báiyain ókkol añára zidukkún ebadot buli de añára gorídde, añára moloi sáb ókkole zin leikké Rosulor name de, Allar name de, añára hín loi ebadot gorídde. Ó báiyain ókkol, añára hono tarattú ibáre hom no. Aijja hínor dóriya só, añárar dec tobá ói giyé goi, borbad gorí féille. Ó báiyain ókkol, í ektelaf inor dóriya, í hotá inor dóriya, aijja híne basibálla añára nuaiyér. Allah subhanahu wa taala beggúne Allar hotáre maniyadde, Allar din ibáre maniyadde, Allare razi goríyadde, Allaye din neemot ókkolor uade ine hásil goríbolla toufik do. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.